Malawi Today. Zikupeza mwayi wa ntchito ku mayiko ena ncholinga chofuna kuonetsetsa kuti anthuwa akugwira ntchito ku malo osayika pa chiopsezo miyoyo yawo. Nduna yoona za ntchito apita dimba yati akuluakulu oona za ntchito ku nduna za ntchito pamodzi ndi nthumwi za kampani zolemba anthu ntchito adzipita kukayendera ku malo komwe kuli a Malawi pofuna kuonetsetsa kuti anthuwa akupita malo otetezeka. Iwane na izi potsatira kupeza kwa mwayi wa ntchito wa anthu pafupifupi 3000 ku Dubai komwe a Malawi aluso akufunikira. Franklin Ntambalika walemba ripotili. Nduna za ntchito apita dimba yati inapatsidwa ntchito yapadera yoti ithandiza chinyamato mwali pa ulova kupeza mwayi wa ntchito ngakhale kunja kwa dziko lino kuti azipeza ndalama ndipo iwo akutsata njira zovomerezeka zomwe zingawateteze. Pankhani yokhudza kampani zoyima zokha zomwe zimapezera anthu ntchito kunja, adimba atsindika kuti nduna wawo kugwira ntchito limodzi ndi ofesi ya akazembe a dziko lino m'mayiko ena kutsimikiza mwayi wa ntchito omwe kumapezeka m'mayiko kampani zapadera zisanayambe kuchita mayeso ogwira ntchitowa. Udindo ngati waboma suti tingowasirira ya kuti popeza kupanga ndi ma private agencies then china chilichonse ndi chawo. Pali anthu ena ma criminals amene amapanga human trafficking amene otithana nawo ndi anthu awanda amene amasokoneza zinthu madila abwinobwino zothandiza chinyamata amene ambiri sali employed akuvutika malawi unomu kuti asokoneza china chilichonse kuti anthu aziona ngati zinthu zinzolakwika. Mauwa adzakutsatira mwayi wa ntchito wa anthu 2700 omwe wapezeka ku Dubai mdziko la United Arab Emirates kuti amalawi akagwire ntchito kwa zaka ziwiri ngati oyendetsa njinga za moto, ophika ndi kuperekera zakudya, kugwira ntchito m'minda komanso kuyendetsa galimoto. Atamika milimo ndi omwe akuyendetsa kampani ya Excellence Managers Recruitment yomwe ikuyembekezeka kuchititsa mayeso akugwira ntchito wa mwezi uno. Oyendetsa njinga alipo 1700, azathu amene akugwira ntchito ku minda alipo 800, phika komanso operekera zakudya pafupifupi 100, komanso oyendetsa mataxi aliponso 100. Nduna umene ukutithandizira potipatsa zelo zakuya zabwino kunena kuti mwina amalawi athe kukakhala bwinobwino komanso asakapangidwe ntchito ngati mwa ukapolo. Ubale wa ntchito pakati pa dziko lino ndi Israeli usanayambe, amalawi ena omwe adapita kugwira ntchito m'mayiko ena akhala kulephera kubwerera ku mudzi mabwana awo atawagwiritsa ntchito zosayenera, ndipo pa nthawiyo boma la Malawi ndomwe lidatengapo mbali powakonzera mayendedwe obwerera kuno ku mudzi. Madetso phiri kuwerenga ripoti limenelo. Munthu wina yomwe akumuganizira kuti anaba galimoto ku Blantyre wachita ngozi ndi galimoto lomwe akumuganizira kuti anabalo pa misewu folo mboma la Thyolo usiku wapitawo. Apolisi akuti yemwe akumuganizira kuti ndi mbavayo akuganiziridwa kuti anaba galimoto pafupi ndi msika wa Limbe yomwe ndi ya mkulu wina ogwira ntchito za magetsi yemwe pa nthawiyo amakonza magetsi pa nyumba ina. Mneneri wa polisi mchigawo chakumwera ku Zambwe a Beatrice Mikuwa akufotokoza zambiri. Songa la polisi pa 16 March tinanthu othenga unena kuti Mr. Wallace Taitana azaka 56 amene amachokera ukangwa mazire street ngati kuthyolo omwe amayendesa galimoto KU 3428 Toyota Kalina ya silver anapereka uthenga unena kuti galimoto yawo yabedwa. Chomwe chinachizira kunena kuti amagwira ntchito ngati electrician ndiye anaita njira kugwira ntchito kunyumba kuna kwake koma chifukwa cha msewu sindakutisika anatha kufika kumaloko ndiye anapanga paki pafupi ndi Kulimbe ndi kumapita kumene koko kuyeza njira zina zachidule. Atamaliza kugwira ntchito yawoyo ndimene amabwerera kuti akatenga galimoto yawo kumene akupeza kuti galimoto yawo palibe yabedwa, imene amakapanga ripoti ku polisi. Mneneri wa polisi mchigawo chakumwera ku Zambwe a Beatrice Mikuwa. Ndipo kudzaleka mboma la Dowa apolisi amanga anthu awiri omwe ndi nzika ya dziko lino komanso ina ya ku Congo kamba kopezeka ndi chamba pa msasa wa Dzaleka. Mneneri wa polisi mbomali a Alice Stima wati anthuwa ndi Remas Nziiki a dziko la Congo omwe amakhala pa msasawo ndipo Augusta Mvula ndi akuno ku Malawi. Iwo akufotokoza. Apolisi ati anthuwa ndi Remas Nziiki nzika ya dziko la Congo omwe amakhala pa msasa wa Dzaleka ndi Augusta Mvula akuno ku Malawi. Ofalitsa nkhani za apolisi kudowa a Alice Sitima wati apolisi anatsinidwa khutu ndi anthu ena zomwe zinachititsa apolisi yaing'ono ya Dzaleka kukafufuza kunyumba kwa Nziiki
pa msasa omwewo. Sergeant Sitima wati atafufuza apolisiwa apeza chamba atachibisa mu kontena musaka komanso mu jumbo. Iye wati amvula awamanga atawapeza kunyumba kwa Nziyiki atanyamula chikwama chomwe munali chamba atachika musaka kuti agulitse. Pakadali pano zadziwika kuti Anziyiki posachedwapa anali ku ndende pa mlandu ngati omwewu. Kuchokera kuno kudowa m'malo mwa Zodiac, ndine Wilson Henry. Bungwe la Malawi Council for Disability Affairs Makoda ladandaula ndi kusowekera chidwi kwa nthambi zaboma komanso magulu ena okhudzidwa pa ntchito yonetsetsa kuti anthu aulumali sakuponderezedwa. Mkulu wa bungweli a George Chusiwa mwachitsanzo wati nzodandaulitsa kuona kuti boma siliyika ndalama zokwanira mndondomeko ya chuma cha boma, chomwe ndi chizindikiro chachikulu choti sililabadira kwenikweni za anthuwa. Tili ndi ripoti lomwe walemba Wayne Luwembe. Bungwe la Malawi Council for Disability Affairs Makoda lati anthu amene ali ndi ulumali mdziko lino akupitilira kusiyidwa mbuyo pa ntchito zosiyanasiyana. Mkulu wa bungweli a George Chusiwa wati mwachitsanzo ambiri amene ali ndi ulumali mdziko lino sakhala ndi mwayi olandira chidwi chochuluka pa ntchito zothandiza kutukula miyoyo pa chuma. Iwati izi zikusemphana ndi zimene zili mu ndondomeko imene anayikhazikitsa mu chaka cha 2018 yowunika ndi kuganizira amene ali ndi ulumali mdziko lino m'magawo osiyanasiyana pamene mabungwe akukhazikitsa ndondomeko zothandizira kupititsa patsogolo chuma cha mdziko, Disability Mainstreaming Strategy. Pamene tikukamba za ndondomeko imeneyo National Disability Mainstreaming Strategy, ndalama zopita ku chituko chosiyanasiyana zimene zitengeraso zimene kodi mavuto amene anthuwa aulumali amakumana nawo ngotani, kodi tichite zotani, ndikufunika ndalama zingati kunena kuti zikhale kumene. Malinga ndi mneneri wa bungwe la National Planning Commission Tom Kanje, dziko lino kuti likwanitse masomphenya ake a Malawi 2063 pakufunika osasiya munthu mbuyo. Masomphenya a Malawi 2063 amavomereza kuti dziko lino litukuke, pofunika kuti tisasiye munthu nalese mbuyo, andi anthu kusasiya mbuyo kupotezako anthu oluma. Ndionetsa kuti anthu oluma nawonso ali patsogolo ponekapo mbali pa ntchito masomphenya a Malawi 2063. Bungwe la Makoda likufunanso ndondomeko zachuma zizikhala zokomera aliyense komanso kaundula wa anthu aulumali pofuna kuti ndondomeko zachuma akamazikhazikitsa zizilingalira kuchuluka kwa aulumali mdziko lino. Pirani Tambala mukumvera nkhani kuchokera kuno ku Zodiac, ndipo masana ano muli ndine Merifa Chiguduli. Tisanapitirire nayinso mitu yake. Akuluakulu sakukambabe za tsiku lenileni lomwe ntchito yokonza msewu wa M7 wa Ntchisi Dzaleka ipitirire itayima mu 2023. Dziko la Malawi lati lidzikayendera momwe nzika zake zikugwirira ntchito ku mayiko ena, ndipo cholinga chofuna kuteteza anthu ake. Munthu wina yemwe akumuganizira kuti ndi mbava wachita ngozi pa galimoto lomwe akumuganizira kuti waba ku Blantyre, ndipo apolisi amugwira. Mzamasewero bungwe la FAM layikira kumbuyo uniform yatsopano ya Frames, ngakhale anthu ena akudzudzula kuti ndiyosaoneka bwino. Tipitirire ndi nkhanizi. Akuluakulu sakufotokozabe za tsiku lenileni lomwe ntchito yokonza msewu wa M7 wa Ntchisi Dzaleka umene unayima mu 2023 iyambirenso. Ntchito yomanga msewu inayima boma litathetsa mgwirizano ndi kampani zitatu zomwe zinkamanga msewu za Hema, Daika komanso Fago. Ndipo dzulo pa msonkhano wa ndale ku Ntchisi, mkulu wa chinyamata mchipani cha MCP a Steve Baba Mlondera, omwenso ndi wachiwiri kwa nduna yoona za mtengatenga, anangoti boma likuchita chotheka kuti ntchitoyi iyambe posachedwa. Tili ndi ripoti ili la Henderson Charles Msusa. Wachiwiri kwa nduna ya za mtengatenga komanso zomangamanga Steve Malondera ati boma ali ndi chidwi chofuna kumaliza ntchitoyi. Iwati pakadali pano zonse zomwe zakhala zikulepheretsa ntchitoyi tsopano zakonzedwa. Kumbali ina iwo apemphanso alimi omwe analephera kugula zipangizo za ulimi zotsika mtengo mboma li chaka chino kuti asagulitse makoponi omwe anapatsidwa kamba kuti boma liwapatsabe zipangizozi kuti agwiritse ntchito pa ulimi wa nthilira. Tione kuti anthu akuno aku Ntchisi mavuto amene akukumana nawo vuto lija lili pati, tikatero tiafotokozere a president zopetchera mwakupatula za msewu umene president wa dziko lino akuwamangira anthu akuno ku Ntchisi ochoka ku Dzaleka
kumene kuli kudowa nkuzafika mpaka kufika konse kumalomo pali misewu ina yankati imene siyabwino. Phungu wa ku nyumba ya malamulo ku dera la Bernard Chitekwe ati boma liganizileso zomalizitsa chipatala chaching'ono chachafumbwa chomwe chinayima mchaka cha 2013. Ndimafuna ndipangeponso comment za nkhani ya chipatala chachafumbwa chimene chatenga nthawi chisanamalizike. Ntchito pa chipatalachi inayima 2013. President anatitsimikizira kuti ntchito imene imalizika ndipo chidzakhala chosangalatsa kwambiri chipatala chimenechi chitamalizika ndi imene anatolezera kuti ndalama zinapezeka. Pakadali pano mfumu yakulu Kasakula ya mbomali yapemphanso boma kuti lithandize manja omwe akhudzika ndi vuto la njala mbomali komanso kuyika chimanga chochuluka m'misika ya Denmark ndi cholinga choti anthu adzigula pa mtengo otsika. Ndine Henderson Charles Msusa wa Zodiac kuno ku Ntchisi. Bungwe lina lomwe limachita ntchito zachifundo la Faiza Global Relief Foundation lati vuto lakusowa kwa chakudya lili ndi kuthekera kosokoneza chitukuko. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli a Ibrahim Omar wati nkovuta kwa anthu amene ali pa vuto la njala kuti athandize moyenera pa ntchito zachitukuko, kotero nkofunika kwambiri kuthana ndi vutoli. Iwo alankhula izi dzulo pamakawa mboma la Mangochi komwe amagawa chakudya kwa mawanja 1000 omwe akhudzidwa ndi namondwe wa Jude. Tili ndi ripoti omwe ali pa Western Guta. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la FGRF a Muhammad Hussein Mtari walangiza anthu kwa makawa kuti aziyang'anira bwino anawo osati kuwalekerera kuyendayenda m'misewu kapena kuwatuma kumalonda, koma m'malo mwake awalimbikitse kupita sukulu. Mtari ati chifukwa anaganiza zogawa thandizoli maka kwa Asilamu mnyengo ino ya Ramadan pomwe akusala kudya, ndipo pa nthawi yomweyi aliyense akuyembekezeka kukagwira ntchito zachitukuko kuphatikizapo maphunziro. Apa iwo apempha anthu akufuna kwabwino kuti athandize ndi chakudya kwa omwe akuvutika kamba kanamondwe Jude komanso njala yomwe ili mdziko lino, pomwe bungweli layesa kuthandiza ndi thandizo la msangamsanga. Malingana munaonera nyengo ino ndi Ramadani timayenda madera osiyanasiyana komanso ndi masento osiyanasiyana amene timakhala tikuthandiza ana, azimayi komanso ngakhale okalamba makamaka mamidzi. Ndiyeno ife tinaona kuti kuno tinamva kuti kunagwa mliri womwe unali pakati pa cyclone Jude, ndi tinaganiza kuti anzathu munyengo ino wa Chisilamu tiafikire pamene aphinjika. Mmodzi mwa anthu omwe alandira nawo thandizo la Daniel Aliseni wati thandizoli liwathandiza kugwira ntchito zawo ndi mphamvu ngati makolo komanso maka kuti ana aziyika mtima pa maphunziro. Thandizo limene choyamba tiyamike Mulungu awadalitse amene bungwe limeneli pamene achotsapo kuti Mulungu awonjezepo mwayi. Chithandizo chimenechi chitithandiza chifukwa kuti ena afitilebedu chakudya ngakhale tikusala, koma tiyamike Mulungu kuti apa tapeza chakudya chabwino bungwe latithandiza. Bungwe lidapereka thandizoli ku mabanja 1000 lomwe ndi monga ufa, mchere, mafuta ophikira, soya ndi sopo zomwe ali ndi za ndalama zokwana 100 million kwacha. Ndine Western Guta ku Mangochi. Bungwe la boma loona kuti kampani ndi mabungwe sakuononga chilengedwe la MEPA lavomereza kuti likulephera kupereka zindapusa zokhwima kwa ophwanya malamulo chifukwa lili ndi mphamvu zochepa. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Dr. Martino Mazinga auza Zodiac kuti malingana ndi lamulo bungweli samalilola kulipiritsa olakwa chindapusa choposa 5 miliyoni kwacha. Iwo alankhula izi pomwe nthambi sabata yatha yalamula kampani ya Presscan ya mboma la Chikwawa kulipira chindapusa cha 5 miliyoni kwacha potaya zotsalira za nzimbe m'minda ya alimi zomwe ambiri sanakhutire nazo. Zambiri mulipoti ili lomwe alemba Elijah Pompho. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu a nthambi ya MEPAyi Dr. Martino Mazinga ali pokhapokha malamulo omwe nthambi imagwiritsa ntchito panopa atasinthidwa, bungweli silingathe kulipiritsa zindapusa zokhwima kwa kampani ndi mabungwe omwe aphwanya malamulo okhuza kasamalidwe ka chilengedwe. Palibe mwayi wakuti Presscan ikhozotengedwa ku khoti pa nkhaniyi, ndipo akhoti akhozopereka chigamulo chimene chikhoza kukhala mwina chosangalatsa kwambiri komanso chokomera Malawi potengera kuwonongedwa kwa chilengedwe kumene kukuchitika kutsatira kwa ntchito zawo. Pakadali pano mfumu yaikulu Katunga ya mboma la Chikwawa yomwe alimi ankhaninkhani amdera lake mbewu zawo zinawonongeka ndi nyasizi atakufuna kuti kampani iwo apase chipukuta misonzi kumbali yake. Oyankhulirapo pa nkhani za chilengedwe mdziko lino a Charles Bokolo
atsindika kufunika kuti malamulo omwe bungwe la MEPA limagwiritsa ntchito pakagwiridwe kake ka ntchito awunikidwenso. Pakufunika mwina kuwunikira bwinobwino malamulo athu kuti agwirizane ndi mmene kuyipa kumene zingabweretse kwa anthu amene ali ozungulira. Kumayambiriro a mwezi uno, nyasi zomwe kampani ya Presken imasunga ku madamu ake zinasefukira mu mtsinje wa Mthumba, zomwe bungwe la MEPA lati zinayika pa chiopsezo zamoyo zonse zomwe zili mu mtsinjewu kupatula kuononga mbewu za minda yomwe ili pafupi. Elijah Pompho. Muzamasewero bungwe la FAM layikira kumbuyo uniform zatsopano za timu ya Flames ponena kuti sinalakwitse pa maonekedwe ake, komabe yalandira maganizo amene anthu akupereka. Anthu ambiri otsata mpira akudzudzula kuti uniform zatsopanozi nzosaoneka bwino. Mkulu wona za malonda ku bungwe la FAM Atulipo Mwene Lupembe watuza kuti nsalu ya uniform zatsopanozi ndi apamwamba, koma anthu akulankhula kwambiri kamba kuti sanakhale ndi mwayi oyigwira. Sambanda akutuza zambiri mlipotiri. Malaya atsopano amene timu ya Flames achisodzera ake komanso ya asungwa na ya Scorchers ndi mpira wa miyendo wa pagombe adzivala pa masewero awo kuyambira chaka chino autsa mapiri pachigwa pa masamba a mchezo kumathero sabata yangotayi kamba ka maganizo osiyanasiyana amene anthu anapereka okhudza malayawa. Ena anadzudzula bungwe la FAM ponena kuti nsalu ya malayawa ndi yapansi kwambiri, ena akuti chizindikiro cha Admiro chinasiya kukhala ndi chikoka, pamene enanso akuti bungwe la FAM lalakwitsa kulowa mu mgwirizano ndi kampani ya Admiro imenenso imaveka timu ya FCB Nyasa Big Bullets. Koma mkulu ona za malonda ku bungwe la FAM Tulipo Mwene Lupembe wati pambali pa maganizo ena amene ndi onyoza amalonda ochuluka aonetsa kale chidwi chofuna kugulitsa nawo malayawo akafika pa msika, komanso anthu akulankhula kwambiri kamba kuti sanakhale ndi mwayi ogwira malayawa ndi manja awo. Komabe Amwene Lupembe ati bungwe la FAM latenga maganizowa ndipo liwagwiritsa ntchito kamba kuti matimuwa ndi adziko. Ndipo zithuza kwambiri sanayioneti, ndipo ifeyo maplayer athu a Flames apereka feedback yabwino kwambiri. Anthu ambiri akupanga compare makamaka jezi ya green ndi ija ya Bullets. Komano choyamba chokuti tidziwe ndi chakuti mmene tinali ku AFCON tinali kuti ma design omwe anali trend at the time anali ma design amawanga mene chili chitenje. Makita amene tikutulutsa tsopano kumakhala a clean a smart ndi imene tayitulutsirayi. Sipakhala kusintha kwina kulikonse mmene yatulukira kit chonchi sikuti ndi kiti yomweyi mpaka nakale. Mtsogoleri wa bungwe la FAM Fleetwood Haiya anati bungweli lipeze phindu la 400 million kwacha mu zaka ziwiri zikubwerazi kudzera mu mgwirizanowu. Apanso ndiye pa mtsiriziro pa nkhani zimasana ano, koma tisanasiyane na inso mitu yake. Dziko la Malawi lati lidzikayendera momwe nzika zake zikugwirira ntchito ku mayiko ena mcholinga chofuna kuteteza anthu ake. Munthu wina yemwe akumuganizira kuti ndi mbava wachita ngozi pa galimoto lomwe akumuganizira kuti waba ku Blantyre ndipo apolisi amugwira. Akuluakulu sakukambabe za tsiku lenileni lomwe ntchito yokonza msewu wa M7 wa Nchesi Dzaleka ipitirire itayima mu 2023. Muzamasewero bungwe la FAM layikira kumbuyo uniform yatsopano ya Flames ngakhale anthu ena akudzudzula kuti ndiyosaoneka bwino. Ndine Merifa Chiguduli, masana abwino. Tukwamanyisa kuika kwa sonajwa Caesar Cigarettes kutochera ku Credible Investment Limited. Simply the best. Anakusaka apika nekunonga kwene kwa sona akadandaula kuicha introduce ya Caesar Cigarettes siambone kunda sonajwa ine pana Caesar Red, Caesar Menthol, Caesar Blue,